Tutaketega. Ngoja. Karakiri ya order. Ase kanisa ya Nyamecheo. Abantu nabange baigwete babeko koboko ase familia Ragira. Enini ekwa ya Nyamecheo moete round. Please, musangererie erongori n'ekikobi n'ebitambaa gocha. Naria Nyamwega abakristo tafadhali sangererie erongori morete. Litangani injua tapuchi injuango. Abana musiki barano tororo wapinduru. Kwani omoisho mesaya asino komoko. Omotona kogenda tawatie bodyguard. Farikei uko wapi? Aye babuji. Ndage totewe zaniki ogokuneria abantu abachisarire gatoko babuji. Isano kwane ya moyoka nge Farikei arabo managoja. Abantu baminto abantu abayambu yamore. Korera nko igonye tobwatie ndamwamu. Inina abantu abaya. Ntatentera gotera kurigwa antu arwara. Aba waisaranse gaki mutago isaranse abantu baromo science ikaranse bakurere waisaranse ikaranse batebi waisaranse maromo science yes waisaransire togenderere goro kimutagete Chimbeba Twarwara Kisogisi Boda Obotaka No Okomo Bakuneri Okomo Oya chara bale Ese nata no mwate Sabe bakani sage babuchita Batebe tigantige bakani babuchita ater Gayo mokungu achiete moko maete Barenga bago te batigandere chimbeba Barenga batete kumanyasa mokungu achiete Aya ayo aberna rongo tera sawa Aya babo mokungu ngaya achiete Morembe timbwati chandegete Derio mochanda so chakerete Egasina ruete kinyaregete Ganyoro mokungu nigaregete Amache bafuambe kerete Kesiarera buango kingondogete Kiagere simie yarete Nkaigo chira sana tigete Akabuata kaboria Tigerao Ega kichinde wachianyarire Tagete kemoni Chimbe baga kichankurire pi Na veire machuate chanchandire pi Chikandiere sutingo chiero boko Eye mekambuate kandio koboko Tigerao Yani koratika Baka ene kemoni o tagete Abana ba minto Tigantigera wasogotera nkwane emo me nkwana Abana ba minta bana siasa ababachirega mbatu anjetie ke maenege kwanu Ragira na reraga rio nyandrikero montare ko moye siringe ya mabuna mora kananga no torenere aendrete no muzikioe Abana siasa ababatagete barora abanta abange gabacha bake siasa baru eri bukumi na jati ngoru Ene platform bako ni oromo ntocho kwa na gai goru eribumbi. Tingoru na ije eribumbi. Abana siasa support talent. Igavana yere ga ya kisi county nera. Taje tiga. Esenge njo bato chaete. Bama inuna inuga kimutu anjete go chinu ko mogo to support mwachira no ena matanga iga. Nyasaye tigaba seseni abana baragira. Nyasaye tigabe tato mino omongina naye muboraka. Tiganya sawo mugako. Mbuya mono Nyasaye tigaba seseni. Biya mono. Okay.
Chairman.